Istri minggat. Ini mau kemana dia? Dia mau nguburin, Pak. Bapak tahan. Ini kan Yadi ya? Ada Yadi. Ada Yadi. Ada Yadi. Untung di. Nyanyi lagu apa yang enak nih? Dia apa lagi? Jazz. The Whisper of the Neighbor. Wih, bisik-bisik tetangga. Young Blood. Young Blood apaan? Darah muda. Nih. Lagu apaan aja yang Udah gak ada rasa takut aja. Udah gak ada. Biarin, nak. Aku pergi, apalagi ngerti hati. Gue pengen tahu ini orang tua joget kulitnya melorot gak? Coba gue tahu. Aman. Ini jagelan apa sih? Om, ngapain om? Iya, bapak habis beli donat ya? Gimana penampilan gua hari ini? Gue demen dandanan lu dari atas sampai bawah hijau kayak rumput Fatimah. Fatimah. Ini ada apa, Pak? Saya ini mau ngelamar. Jadi, kita udah ini aja dua aja nih nggak naik gaji. Kebanyakan, hansip di sini udah cukup. Iya, ngapain Di sini Pak? sekretaris desa udah ada. Iya, yang mau ngelamar hansip siapa? Lah bapak tadi mau ngelamar. Saya itu mau ngelamar yang namanya Nyi Blorong. What? Kurang serem. Ha, 5 kali. Bapak tahu gak kalau Nyi Blorong itu ular? Si Lukman itu. Si Lukman. Dia itu adalah ular yang gak boleh buat anak. Tahu nggak ular apa? Ular apa? Ular cobra. Buat anak kok cobra. Kenapa Nyi Blorong adanya di pantai selatan? Kenapa ya? Karena senangnya di air. Salah. Karena kenapa yo? Karena di pantai utara dikuasai sama dangdut koplo. Ih lucu. Ayo tebakan apa nih? Tebakan dari Yadi. Bentar dulu, anggota partai mau kongres dulu. Partai. Hijau. Tensinya tinggi banget kelebihan kalsium. Taruh dulu. Asik, tebakan nih. Wih. Kenapa ente nggak ada lambang-lambangnya ini kayak gitu, hah? Hah? Kurang sopan. Keamanan harusnya sama dong. Gak ada beda-bedanya. Ada lambang ininya, linmasnya. Ini gak ada sama sekali. Hah? Saya ada. Saya ini bukan Hansip. Ajar pale lu peyang. Daplek! Daplek! Ini Ikutan itu. Saya sebagai kepala desa harus melatih kedisiplinan semuanya. Warga ke, hansip ke, harus disiplin. Siap, gerak! Durkit! Durkit apa apa? sakit? Mundur dikit. Nankit! Kanan dikit. Siap, gerak! Istrinya empat, gerak! Istirahat. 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 Istri dirahat. Istri minggat. Ini mau kemana dia? Dia mau nguburin, Pak. Bapak tahan. Ini kan Yadi ya? Ada Yadi. Ada Yadi. Ada Yadi. Untung cuma Di. tiga. Pala lu kayak istrikan ayam dulu. Yang pakai arang. Yang pakai arang. Ini kan Yadi nih. Ya Daus, Ya Yadi. ya Kimau, Ya Yadi. ya Doraemon. Ini gara-gara ngobrol sama kalian semua saya jadi telat. Ente Saya mau kemana Jajaro? mau ngelamar Nyi Blorong. Saya udah kasih tahu Nyi Blorong itu kan siluman. Gak percaya. Jarwo, Dia mau ke rumahnya ente Supi, mau ke yakin rumah wo? Ente inget si Mimin wo? Mimin? Siapa itu Mimin? Saya sudah tidak berhubungan lagi sama Mimin. Untuk apa saya bergaul sama dia lagi? Saya sudah bosan sama dia. Untuk apa bergaul? Berisik! Kelebihan lu. Ana sebagai kepala desa ya Jarwo cuma mengingatkan aja. Ah, jangan pergi sekarang ke sana. Bapak ini pasti ini masuk ke pengaruhnya dia, Pak. Saya takut Bapak ini emang ada apa-apanya nih. Anak, Nggak, saya masa bodoh. Saya nggak mendengarkan apa yang Anda katakan tadi. Saya tetap ciketepetu. Masa bodoh. Pak Jarwo, saya ini Pak Jarwo. Pak Jarwo. Gini aja. Kalau begitu saya akan tahan, saya akan uber dia. Baiklah. Pak Kades sini aja. Yes. Ya, Anak sama siapa? ada kunci gembok, ngobrol udah sama dia. Iya. Anak kepala desa di sini. Anak nggak mau ditinggal sendiri. Kimau nemenin anak. Anak atut. Au. Udah gak mau di sini. Ini bahasa. Ya udah, ya. Mau. Gua habis nonton Kang Ojek berantem sama nenek-nenek. Kenapa? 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 Emang kenapa? Kok bisa? Kok sampai ketawa gitu? Jadi tuh nenek nyebrang. Heeh. Mau ketabrak sama tukang ojek. Terus, Diomelin sama tukang ojek. Terus? Lu nek nyebrang nggak lihat-lihat lu. Untung lu nggak ketabrak kata tukang ojek. Iya. Berarti kan bener ya? Iya bener. Kata tuh nenek, lu yang kang ojek nabrak gua aja nggak kena. Berantem nih. Nenek-nenek minta ditabrak. Pak Lurah, Pak Kades. Wah, si Jarwo katanya mau kawin. Enggak, pertahan dulu. Intinya apa? Gue diajak sama lu kesini aja. Sini aja, mau kemana lu kan? Tadi kan gue udah out dulu, gue mau berjarwo. Lu tarik Gak kemana? usah, Jarwo mau kawin. Kawin sama siapa? Sama Nyi Blorong, kawinnya di laut. Kawin di laut emang bisa? Makanya sekarang kalau dikawin main di laut bisa bayangin nggak? Paling yang kondangan cumi-cumi. Kondangan. Gue sih diundang ogah, gue nggak bisa ngoyor. Ya lagian ubur-ubur mah nggak diundang. Wah, Ya gimana? Oki. Ini jangan-jangan. Ya Oki, itu bener Jarwo mau nikah Iya. di laut. Mau nikah di laut. Ah, yang bohong. Yang benar. Yang bener. Bener. Aduh, ame Nyi Blorong. Pantesan. Oh. Dia pakai pakaian baju. Aku.